Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Are you student? Okay, today I would like to give you topic about simple past tense. Please share screen first. Okay, simple past tense, meaning and use, form or structure. Okay, meaning and use. When do we use the simple past tense? We use the simple past tense is when we express idea that an action started and finished at a specific time in the past. Jadi kita menggunakan simple past tense ini adalah untuk mengekspresikan kegiatan atau suatu pekerjaan itu ketika dimulai atau diselesaikan di waktu tertentu di masa lampau atau di waktu yang lampau. What are the some common time expression used with the past tense? Such as yesterday, month, last year, last week, ago, and also in 1980. Okay. Here for example, I saw Maria yesterday. Here the formula is subject, verb to, object, and the time expression. Okay, and the next smell. Last Friday, the student took their spelling and vocabulary test. For time expression here, the author write in the first sentence. It as time expression. Last Friday. Student is the subject. Took for two. Their spelling and vocabulary test is an object. They got married 2 years ago. This is time expression. The last sentence. They as subject. Got for two. Got married for two. And this is the time expression. Okay, now I will show you the picture about the simple past tense. Here we can use in the four activity for the first is we can use it for a series of completed action in the past. For example, I visited my grandmother, stayed for 1 or 2 hours, chatted with her, and went to my home. And the second example, my brother woke up, washed my face, got dressed, and left home. This is the series of completed action. Jadi ada rentetan kegiatan yang sudah terselesaikan di waktu lampau. Yang pertama, I visited my grandmother. Saya mengunjungi nenek. Stayed for 1 or 2 hours. Tinggal selama 1 sampai 2 jam. Chatted with her. Ngobrol dengan dia. And went to my home. Dan kemudian pulang ke rumah. This is kayak rentetan kegiatan dalam satu waktu gitu ya. Tapi sudah selesai di waktu yang lampau. And the second, my brother wake up. Okay. This is maybe wrong in here. So maybe here I woke up, washed my face, and then got dressed and left home. Pertama adalah bangun, kemudian mencuci muka, dan berdandan, dan kemudian pergi atau meninggalkan rumah. Rentetan kegiatan yang sudah selesai di masa lampau. This is for the first. And how with the second? We can use it for complete action in the past. For the example, he went to Paris 2 days ago. We saw him last Sunday. I heard a terrible explosion last night. Nah, kalimat ini itu
di waktu lampau yang sudah selesai. Jadi sekarang tidak dikerjakan lagi, sudah selesai. He went to Paris 2 days ago. Dia pergi ke Paris 2 hari yang lalu. Berarti sekarang mungkin sudah ada di sini atau sudah pulang. We saw him last Sunday. Kita melihatnya atau bertemu dengannya minggu lalu. Ya. Ini berarti sekarang tidak melihat lagi, berarti tidak bertemu, gitu ya. Melihatnya sudah minggu lalu. Yang terakhir, I heard a terrible explosion last night. Saya mendengarkan ledakan yang sangat besar malam lalu. Ini berarti sekarang sudah tidak ada ledakan karena sudah mendengarkan tadi malam. Itu untuk the second activity. How about the third? We can use it for a single period with time expression. For example, he had a girlfriend for 3 years. My father talked on the phone for 5 minutes. And the third, she chose to stay with her mother all day. Jadi ini digunakan dalam satu waktu gitu ya, single period with time expression dengan time signal atau keterangan waktu. Dia mempunyai pacar untuk 3 tahun. Berarti hanya satu kegiatan saja yang sudah dialami 3 tahun yang lalu. Berarti sekarang mungkin sudah putus ya. Yang kedua, my father talked on the phone for 5 minutes. Ayahku berbicara atau ngobrol di telepon untuk 5 menit. Selama 5 menit. Berarti ngobrolnya hanya 5 menit saja. Habis itu sudah tidak lagi. She chose to stay with her mother all day. Dia memilih untuk tinggal bersama ibunya sepanjang hari. Berarti sehari itu dia bersama ibunya. Dan mungkin sekarang sudah tidak, ya. Jadi we can use it for single period with time expression dengan keterangan waktu ini ya. For 3 years, for 5 minutes, all day, dan lain-lain. Okay, for the last activity, we can use it for the habit in the past if it is used as verb and if it is used as verb of frequency. For the example, I always did my homework on time when I was a student. My father often read me tales before I went to bed. When I was young, I walked 10 miles to workplace every day. Nah, ini digunakan untuk mengekspresikan kebiasaan di waktu lampau. Jadi ini menggunakan keterangan frekuensi ya. Nah, seperti ini. I always did my homework on time when I was student. Always di sini merupakan adverb frekuensi, adverb of frekuensi. Saya biasanya mengerjakan PR tepat waktu ketika saya menjadi siswa. Berarti sekarang kebiasaan itu mungkin sudah tidak dilakukan lagi ya. Karena kebiasaan itu dilakukan ketika dia menjadi pelajar. Dan mungkin saat ini sudah tidak lagi. Dan yang kedua, my father often read me tales before I went to bed. Nah, ini mungkin ketika waktu kecil ya. Ayah saya sering membacakan saya cerita sebelum pergi tidur. Berarti mungkin sekarang sudah besar, jadi tidak mungkin lagi dibacakan cerita ya atau dongeng ya. Tuh, often di sini sebagai adverb of frequency. And the last, when I was young, I walked 10 miles to workplace every day. Ketika saya masih muda, saya berjalan 10 mil. 10 miles ya, to workplace every day. Saya kurang tahu 10 miles itu berapa ya, berapa kilo ya, berapa kilo perjalanan. Jadi sekarang mungkin sudah tidak bisa dilakukan lagi karena mungkin sudah tidak kuat ya karena usia ya. Karena ini kebiasaan waktu muda. Pergi ke tempat kerja 10 miles berjalan kaki setiap hari. Tuh,
Jadi yang terakhir ini adalah menunjukkan kebiasaan di waktu lampau. Itu ya, jadi simple past ini bisa digunakan dalam beberapa kegiatan tadi seperti a series of completed action, completed action in the past, hanya satu saja. Dan ini for single period with time expression. Jadi hanya satu kegiatan saja, hanya satu waktu ya, dengan menggunakan time expression. Dan yang terakhir adalah menunjukkan kebiasaan di waktu lampau. Okay, guys, you can catch it. Okay, I hope you can understood about my explanation. So, watching and bye-bye. See you in next meeting with a different topic. See you.